hadrati Sayyidina Rasulullah Muhammadin ya Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'in wal awliya wa syahadah wa salihina khususan lil imami qutbil maqam sultanil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil imami Abi Yazid al-Bustami wa ila ruhi qutbil ulumi Sayyidil imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali ila ruhi Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Ghani al-Madani Sayyidi Syekh Abdullah al-Banjari Sayyidi Syekh Muhammad Sayyidi wa mursyidi wa murabbir ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhim lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul kembali di dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita sehingga kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-19 daripada puasa Ramadan 1446 Hijriyah, yang artinya kita sudah melewati separuh Ramadan lewat, hampir di ujung pertengahan Ramadan atau yang disebut oleh Rasulullah wa awsatuhu rahmah, pertengahan Ramadan atau 10 pertengahan Ramadan itu adalah limpahan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah dalam suasana penuh berkah dan rahmat Allah ta'ala ini kita sama-sama mengkaji, menelaah sebuah firman Allah Subhanahu wa ta'ala
yang sering kita baca, mungkin ada yang sebagian hafal surahnya, yaitu yang ada di dalam surah Al-Mulk atau yang kita kenal dengan surah Tabarak, yang mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man qara'a surat al-muluk kulla lailatin." Siapa yang membaca surah Al-Mulk atau surah Tabarak setiap malam, aminahullahu subhanahu wa ta'ala min azabil qabri, maka Allah subhanahu wa ta'ala mengamankan dia daripada azab kubur, atau pengertiannya inya selamat kada akan diazab di alam kubur. Nah, salah satu ayat yang ada di dalam surah Tabarak di awalnya adalah tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayat yang kita telaah adalah ayat allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah Ta'ala yang menciptakan mati dan hidup. Liyabluwakum, untuk menguji kalian. Ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kalian yang terbaik amalnya? Mari kita kaji, kita telaah ayat ini. Allazi khalaqal mauta, Allah subhanahu wa ta'ala yang menciptakan mati dan hidup. Dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala mendahulukan kata-katanya mati, bukan hidup. Bukan kalimatnya Allah yang menciptakan kehidupan dan kematian, bukan. Tetapi Allah yang menciptakan kematian dan kehidupan. Beda hal itu. Mungkin kalau kita hanya sekadar orang mendengar, sama-sama aja lah, ada. Bahasa orang cendekiawan, bahasa orang ahli tata bahasa dan lainnya, susunan kata, susunan kalimat itu mempengaruhi dalam pengertian dan pemahaman. Kenapa? Karena biasanya bila permulaan atau disebut lebih awal itu lebih utama daripada disebut di akhir. Itu salah satu pahaman. Atau biasanya disebut lebih awal itu menunjukkan itu lebih penting. Yang jelas susunan kata, susunan kalimat, ada yang dimulakan, ada yang didudikan, ada yang diawalkan, ada yang diakhirkan. Itu ada pengertian dan maksud serta tujuannya. Nah, sekarang dalam ayat itu Allah menyebutkan bahwa mati dan hidup ini Allah yang ciptakan. Tidak ada manusia yang bisa menghidupkan, tidak ada manusia yang bisa mematikan. Sehebat apapun manusia, secanggih apapun manusia, itu kan bisa. Ini satu, kenapa kematian itu disebut berdahulu? Karena memang kita ini pertama awalnya itu memang kada ada. Kita ini memang awalnya kada ada, lalu diadakan oleh Allah. Ya kalau bahasa lain, kita memang asalnya mati, kada ada wujudnya. Kemudian diadakan di alam dunia. Nah, berarti kan kadada dulu tuh disebut mati dulu baru hidup.
Dan ini selalu diisyaratkan oleh Allah dengan sebuah pengajaran setiap hari kepada kita lewat sembahyang 5 waktu. Lihat kita sembahyang, mau sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, mau yang 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat, yang pasti kenapa setiap rakaat itu 2 kali sujud, nang lainnya sekali aja. Iyalah Bu, pian berdiri sekali aja dulu dalam rakaat tuh, rukuk sekali aja, iktidal sekali aja, duduk antara 2 sujud sekali aja. Tapi ketika giliran sujud, kenapa 2 kali? Iyalah Bu, pernahlah kita berpikir, bujur juga lih, kenapa yuk setiap rakaat ini kita ini 2 kali sujud? Iyalah, 2 kali sujud kalau tuh kita sembahyang 2 rakaat tapi sujudnya 4. Kenapa? Karena setiap 1 rakaat kita sembahyang 2 kali sujud. Apa maksudnya? Kan begitu. Ya, salah satu maksudnya atau salah satu hikmahnya itu adalah satu, ini nang kaitan dengan kita aja, bahwa sujud ini isyaratul adam. Kita sujud pertama tuh, itu isyarat kadada, isyarat tidak ada. Isyaratnya tuh kita ini tidak ada. Lalu bangkit duduk antara 2 sujud, Allahu Akbar, bacungul gitu nih. Lalu hidup di alam dunia. Nah, hidup di alam dunia ini makanya gambarannya seperti duduk antara 2 sujud. Lawaslah kada. Di dalam hukum fikih, duduk antara 2 sujud itu disebut ruknun kasirun, rukun pindik. Kenapa? Karena di dalam sembahyang itu ada dulu. Arti rukun panjang tuh, rukun ini Bu Ai, biar kita panjangkan seapa aja kada Bapak. Seapa aja kita memanjangkan kada batal sembahyang. Contoh berdiri, berdiri nih kita baca Fatihah nih. Nih kita membaca surah setengah harian nggak ada batal. Tuh kan ada batal. Menyer sejam menyerokok, iya kan Bapak. Kenapa? Ruknun tawilun, rukunnya panjang, boleh dipanjangkan. Nah apalagi rokok boleh dipanjangkan. Hendak setengah jam gak rukuk, kada Bapak. Tapi begitu iktidal, sami Allahu liman hamidah, iktidal ini rukun pendek, kada boleh dipanjangkan. Makanya oleh para ulama fikih dibahas, kenapa sembahyang tasbih itu panjang aja, dikecualikan sembahyang tasbih. Padahal kada boleh, iktidal itu panjang kada boleh, itu rukun pendek. Sujud, nah ini sujud ini nih rukun panjang. Artinya biar sujud nih biar hendak setengah jam kada batal sembahyang, jangan sejam setengah harian sujud ya kada batal sembahyang. Itu pernah Bu, dalam satu riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sujud panjang banget, bahasa kita lebih dari setengah jam. Sakit kepala Bu itu. Padahal menurut orang kesehatan bagus itu tuh, orang sujud lawas itu bagus. Sampai-sampai Ibunda Aisyah radhiyallahu anha karena di rumah menyaksikan, kenapa laki kok ini sujud lawasnya dan kada sing gerakan. Takutan juga takutan kalau tuh. Takutan. Akhirnya Sayyidatuna Aisyah menggeritiki Rasulullah betis, digeritiki
bergerak. Nah, ya Rasulullah, alhamdulillah kada mati. Dikira dia mati kan, segerakan lagi sujud. Nabi terus Allahu Akbar. Tapi Nabi kada bambih, itu salah satu dalil bahwa disentuh bini kada batal. Nabi terus saja sembahyang, padahal bini dijipai bini tadi ini tapak betis dia menggeritiki. Kada batal ya. Terus saja sembahyang. Nah itu sujudnya lawas banget. Karena boleh lah, boleh. Batal kada. Kenapa? Ruknun tawilun, rukun panjang. Dan bagus boy, sujud tuh dilawasakan bagus. Kalau dalam fikih bu ay, itu dalam fikih rukuk lawan sujud itu harus dibedakan. Membedakan kayak apa? Disunatkan sujud itu lebih lama, lebih lawas daripada rukuk. Itu sunat tak? Bila pian rukuk membaca tasbih 3 kali aja, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Bila sujud lebih 7 kah? 5 kah? 7 kah? Supaya napa? Tak panjang daripada rukuk. Sunat dalam sembahyang. Itu sunat tak? Supaya kita nih lawas sujud. Nah lalu Allahu Akbar, duduk antara 2 sujud. Hidup kita nih. Nah di dalam fikih duduk antara 2 sujud ini ruknun tawilun, rukun nang pendek. Kada boleh bu ay dilawasakan. Kada boleh. Ayo bang duduk antara 2 sujud nih separapat jam aja batal sembahyang. Tidak boleh dilawasakan. Isinya kan cuma 1 mat aja. Rabbi ufilli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Bahasa orang Bahari di antara pahamannya, hidup ini satu sebentar saja. Kada lawas seperti duduk antara 2 sujud. Itu aja adalah kada kawat dilawasi lah. Berikutnya apa? Allahu Akbar, sujud kembali, mati pulang kita nih. Mati ini kita nih. Nah makanya imbas sujud ini pulang, lalu bangkit Allahu Akbar, bangkit di hari kiamat. Bangkit di hari kiamat. Nah ini makanya mati dulu disebut, baru hidup. Nang kedua, ingatakan. Allah mengingatkan kepada kita bahwa Allah yang menciptakan kematian, Allah yang menciptakan kehidupan. Napa badahulu mati? 1, ingatakan kita ini asalnya kadada. Ingatakan ya, kita ini asalnya kadada, lalu diadakan oleh Allah. Asalnya mati, dihidupkan oleh Allah. Nah ya nang ini kita nih, lalu kita nih hidup. Ingatakannya 1, kita ini asalnya kadada. Kemudian yang kedua disebut mati berdahulu. Mati itu wajib, bukan sunat. Mati itu wajib, bagaikan orang sembahyang duduk antara 2 sujud, sujud kedua itu wajib. Karena kalau dihindar-hindari nangaran mati itu nang kayak Pak Haji Indah kada kawa bahasa orang ini secanggih-canggihnya dunia modern kada kau manahan ni mati. Kada kawa. Coba pian ini Cina tuh canggih, Amerika canggih. Napa nang kada kawa ini mata cangkukan kawa. Iyalah, hidung ini hendak dimancungakan kawalah. Kawa. Dagu hendak diluncupakan kawalah. Kawa.
sabarataan kawa ieu nang bibinian nih, ieu nang satumat ka Singapura memancungakan hidung. Ya kalau amalan cipakan dagu bah. Ya kalau kawah aja talinga palsu ada aja, apalagi bini-bini itu mohon maaf aja bu ujar Sayyidina Ali, laki-laki ini jangan kayak bini-bini. Kenapa garang? Bini-bini itu penuh kepalsuan, mohon maaf bulah dasar bujur. Makanya laki-laki ini asli bu bini-bini itu penuh kepalsuan, bulu mata palsu, lensa mata palsu, bulu kaning palsu, melingkar aja bulu kaning palsu. Nah, sabarataan palsu, bini-bini penuh kepalsuan. Makanya ujar Sayyidina Ali, laki-laki jangan kayak bini-bini. Laki-laki ini asli berataannya, kalau mana yang dipalsuakan paling gigi lain asli berataan. Ayo bu, wayah ini napa nang ada cangkok jantung ada, cangkok ginjal ada, cangkok hati ada kau berataan ini. Bahkan ini orang kau maulah rubut, memasak rubut, ini rubut ibatnya nang kada kawa diulah oleh orang modern, orang teknologi itu mau olah roh aja, mau olah roh kada kawa, manahani roh dari keluar dari tubuh nih kada kawa itu aja. Jakanya ada alat nih, alat oleh Amerika, Cina pak kawa manahani roh jangan keluar pada awak, diulahnya. Sampai buai orang-orang luar negeri itu mengadakan penelitian, orang nih hendak mati dibuat dalam tabung, hendak melihat, hendak menciptakan roh nih, menahani roh nih jangan keluar, ada tabungnya nang dahambur, hancur kada kawa. Alladzi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan kematian. Firaun enggak mati. Nggak ya Pak, ahli jantung, dokter jantung mati karena serangan jantung, dokter jantung kok. Nambah ahli paru-paru ternyata mati karena paru-paru. Karena kawan dia apa-apa. Alladzi khalaqal mauta, Tuhan yang menciptakan kematian. Dan mati itu kada bergantung sehat, kada bergantung garing, kada ada. Orang sigar jangan merasa kada mati lah. Garing orang mati itu bergantung ketentuan umur, bukan garing lawan sigar. Bila orang garing lakas mati le, wah ini nang sigar banyak mati. Ya kalau kita berhitungan nah banyak nang sigar kan mati, banyak nang garing kah? Bu, banyak nang sigar kan nang mati ini banyak nang garing kah? Gue kurang lebih ya kalau mana buktinya? Bukti nang sigar itu bu mati banyak di mana? Tabrakan, kecelakaan mobil, bus masuk apa dan sebagainya, mati sigar lah, sigar. Tenggelam di lautan, pesawat gugur, macam-macam matinya. Mati dalam orangnya sigar aja mati. Nang garing-garing lo sebuat kan disin matian semalam nang sigar apa hilang aja itu nang mati. Alladzi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan kematian. Ini mati disebut bedolo, artinya diingatkan kita nih asalnya kadada, kemudian asalnya mati lalu hidup. Ini kita nih hidup nih. Nah, hanyar kita pandir hidup. Kenapa hidup nih? Oh, ternyata hidup ini apa yang dikatakan oleh dalam Al-Quran oleh Imam Abul Abbas Al-Mursi. Ujar sidin hidup dalam kehidupan ini ternyata
kok kurang lebih sama aja isinya. Isinya itu 4 aja hidup nih isinya. Lamun dihalusi 2 aja hidup nih isinya. Nang apa? Nang 4 itu. Nang 4 itu hidup ini isinya 1 nyaman, 2 sakit, 3 taat, 4 maksiat. Itu aja isinya. Nang kamana kebegana isinya itu Pak. Nang kita nih nyaman lawan sakit itu aja. Ya paling-paling kita nih banyak nyaman kah atau banyak sakit kah? Atau banyak sakit kah atau banyak nyaman kah? Nah, ya kalau iya nang jarang bahari lamun inya beutas tuh 2 hal nang jangan dipakai. 1 utas akik Yaman lawan nilam sari. Karena begadang lamun beutas akik Yaman ini ngalijar tak banyak sakit pada nyaman. Amun beisi utas mat batunya nilam sari ya tak banyak ditilam pada becari. Hidup tuh aja. Kita ini tak banyak nyaman kah, tak banyak sakit kah? Pian jangan nang nyaman dujir orang banyak harta, belum tentu. Nang sakit orang kada berduit jar, belum tentu juga. Cuma secara ukuran normal, bila orang banyak berduit, tak nyaman. Iya kalau tak nyaman apa? Tak nyaman nukar iwak, tak nyaman nukar pakaian, tak nyaman nukar buahan. Serbaannya ini berduit Pak. Bila orang kada berduit, kada nyaman. Iya kalau kada kawan nukar iwak nang nyaman. Tapi bujurlah kayak itu, kada mesti juga. Orang berduit kadang-kadang kada kau makan daging. Orang berduit kadang-kadang kada kau makan nasi. Kada kau. Nah lalu ukuran nyaman itu adalah di pikiran dan perasaan. Bukan di ukuran banyak duit. Nang nyaman itu duit banyak, pikiran nyaman, hati senang. Nah itu nang kita cari. Ya kalau cuma kenyataannya ini kan lain nih. Kenyataan itu lain, cuma rumusnya sama. Kita nih hidup cuman nyaman lawan sakit. Kebetulan apakah kita nih banyak nyaman atau banyak sakit, itu aja. Ujung-ujungnya pulang nyaman lawan sakit itu hanya ada di pikiran dan perasaan kita. Berikut nang ketiga adalah taat, nang keempat maksiat. Ini kita rahatan taat nah. Ayo kalau waktunya nih taat, kayaknya boleh di luar langgar nih kita ada tahu nih nyaman kah, sakit kah, taat kah, maksud kita tahu juga lagi. Ya kalau, nah ini aja hidup. Lalu ujar Imam Abul Abbas Al-Mursi, dinyatakan Allah dulu dalam Al-Quran. Tadi dibaca oleh Imam ayatnya. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ujar Allah Ta'ala wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Wala nabluwannakum, kalian aku uji dalam kehidupan ini. Aku uji bisyai'in, sedikit ya ujiannya, kada banyak karena nampak ujiannya minal khawf, rasa takutan. Takutan macam-macam ini, takutan stroke, takutan rabah, takutan ini, macam-macam ya kita ini ada rasa takutan dah. Itu ujian Allah Ta'ala. Wa naqsim minal amwal, kurang harta, ujian Allah. Wal ampusi, mati berkurang diri,
diri berkurang nih, kesehatan sudah berkurang, kekuatan berkurang, kadernya nang bertambah apa kita? Ya kalau nih makin tua berkurang, sudah, itu sudah ujian Allah. Berkurang dirinya, berkurang juga, anak mati, laki mati, sudahan ya kalau berkurangan sudah, kadang bertambahnya kada, berkurangan sudah. Wasamarat, buah-buahan pun berkurang juga. Nah lalu ujar Allah, wa basyiris sabirin, beri kabar beri kabar gembira orang nang sabar. Lalu ujar Imam Abul Abbas Al-Mursi, bila kebetulan kita ini posisinya sakit, sikap kita itu sabar. Orang sabar itu alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang yang apabila menimpa mereka musibah, mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dan sadar ini dari Allah, kembali kepada Allah. Berkurang kesehatan diri, sadar ini dari Allah, dan suatu saat semuanya diambil oleh Allah. Berkurang sudah jumlah keluarga, sadar kata bapak, bahasa rumus hidup ini Bu Ai, pian tahu Bu rumus hidup Bu? Rumus hidup pian tahu lah, lain rumus matematika, lain rumus hidup. Rumus hidup tuh Bu Ai dua kata ya. Hidup ini berubah dan berpisah. Itu hidup ini berubah, berpisah. Iyalah. Jadi pian bilanya melihat tuh orang berubah kada apa, itulah hidup. Ini memang berubah hidup nih. Kada berubah. Ya kalau awak kita berubah, nang dulu nyaman, weni sakit, biasalah itu hidup berubah. Kada ada berubahnya. Dan hidup itu pasti berpisah. Lawan nang kayak apa aja pasti berpisah. Lawan anak kah, lawan bini kah, anak berubah, bini berubah, laki berubah, berarti berubahan sudah. Ngaran aja berubah, dahulu mengiau sayang, wah ini nampak abahnya. Abahnya kayak ya Allah, itu aja berubah sudah. Ada ujung-ujungnya apa? Berpisah. Itu rumus hidup ya, kadang-kadang hidup ini berubah dan berpisah. Jadi jangan hendak kada berubah, pasti berubah itu, pasti berpisah. Siap-siap dalam menghadapi perubahan dan perpisahan. Lah sadar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini dari Allah, kembali kepada Allah. Dan tekannya nyaman. Alhamdulillah, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lupa diri bilanya nyaman. Nyawa ini manusia ini bilanya kanyakan manan kada ingat nih bilanya nyaman nih. Bahasa ulun gini nah boy, orang bila saat mengupi kopi itu nyaman. Kalau lah orang penikmat kopi itu, orang menikmat kopi, minum kopi susu sambil berokok nyamannya. Ya kalau lah nyaman banget itu. Nah tapi di saat nyaman itu orang banyak lupa. Saat mengupi kenyamanan lupa lawan apa? Lupa lawan banyu putih. Lupanya lawan banyu putih. Kenapa? Kenyamanan ngopi. Padahal napa? Padahal inya kawa minum kopi itu karena banyu putih. Karena banyu putih itu tak. Cakar dari banyu putih kan ada banyu kopi itu tak. Nah, suatu saat kada salawasan kada mau kopi ini kayaknya membutuhkan banyu dingin. Paham bu maksud ulun lah? Itu hidup boy, bila kita nyaman, menghargai orang nang rendah. Kadang-kadang kita nyaman ini disebabkan oleh orang nang di bawah kita. Tapi begitu kita nyaman, jangan dilupakan orang nang di bawah ini. Iya kalau tuh pejabat tuh, gubernur tuh, jadi gubernur siapa? Orang-orang nang memilih ini nang tuha-tuha, coba nggak memilih.
Nabuhan banyu putih ini mbahnya mengitik mengopi aja lagi gubernur, tapi ingat juga kalau banyu putih ini nih. Iya kalau ingat juga kalau bukan banyu putih ini nih. Kada ingat lagi. Kayaknya sudah kesadakan mana banyu putih aja. Mana banyu putih jar, kayaknya sudah napa-napa. Iya minta dukungan pulang lawan masyarakat. Nang kita kada pintar nih hakun pulang. Artinya apa Bu? Dalam hidup ini bersyukur bila kita nyaman, hargai orang-orang yang sudah berjasa lawan kita dalam dapat nikmat itu. Walaupun orang ini orang biasa, kita hargai di saat kita nyaman. Ini kok ada bila sudah nyaman mau jadi anggota DPR kada ingat lagi. Oh mana hanya berpulpin nang amas mudi kayak amas Garuda di sini. Ya Allah, kada ingat lagi. Na'udzubillah min dzalik. Kada bersyukur ngarnya, lupa bersyukurlah. Yang ketiga, waktu taat. Nah ini waktu taat nih. Nang waktu taat ini ujar Imam Abul Abbas Al-Mursi, hendaklah disikapi dengan syuhudul minnati minallah. Pandanglah itu anugerah Allah Ta'ala, supaya kita taat ini jangan riya, supaya kita taat ini jangan bangga diri, supaya kita taat ini jangan membanggakan diri. Nampak, ingatakan ini anugerah Allah Ta'ala. Caranya bila pian tuh alhamdulillah nih tadi tahajud atau apa kawam baca Quran apa, jangan merasa aku di kampung nih aku aja nang tahajud mau kayak itu, jangan gina agak kada. Orang kayak ini nah caranya bila kita tuh habis berbuat taat sebanyak apapun taat kita itu kada layak untuk menyombongkan diri, kada layak untuk membanggakan diri. Ingatakan hadza min fadli rabbi, dalam hati, dalam untung nih alhamdulillah, ingatakan di dalam hati ini anugerah Allah. Tentang baca Quran, alhamdulillah ini anugerah Allah. Kawa bersedekah banyak, alhamdulillah ini anugerah Allah. Jika kada dianugerahi oleh Allah Ta'ala berupa taufik dan hidayah, kada kawa taat. Jika kada dianugerahi oleh Allah Ta'ala, kada banyak rezeki, kada kawa bersedekah. Banyak orang yang berduit, kada bersedekah. Kita alhamdulillah diberi hidayah taufik oleh Allah, kawa bersedekah. Bukan bangga diri, bukan merendahkan orang. Jangan, alhamdulillah, ingatakan di hati ini anugerah Allah. Nah, berikut ketika kita maksiat, otomatis hendaklah kita sikapi dengan taubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka isi hidup ini kayak ini bang dah. Berarti kita nih cakainya amalan tuh sabar, syukur, istighfar, alhamdulillah. Sabar, syukur, istighfar, alhamdulillah. Sabar, syukur, istighfar, alhamdulillah. Berjalan ya hidup nih kada lawas kada lagi habis puasa nih. Akhirnya berakhir dah. Hanya kalau ini berakhir kan. Berakhirnya berpisah aja pulang loh. Akhirnya apa? Rokok Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu akbar, sujud seorang aja. Napa artinya? Mati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini nih kita nih berjalan nih kalau lawas innalillah. Nah ini kita kada tahu nih tahun depan nang mana berkurang nggak kada tahu gini nih. Cuma pasti sujud kedua ini pasti
Perpaduan ini pasti. Hadirin rahimakumullah. Itulah bagian daripada penjelasan ayat allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menguji kita siapa di antara kita yang lebih baik perbuatannya. Yang lebih baik perbuatannya itu adalah orang yang bersyukur atas nikmatnya, orang yang bersabar atas musibahnya, orang yang memandang anugerah Allah saat beribadah, orang yang beristighfar atas kesalahannya. Itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sabian batan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min hadi ahli nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu alaihi Sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala